Unboxing Edition alat pemantauan janin portable fetal Doppler dari Serenity SR-D6. Dalam satu box, kamu sudah dapat perlengkapan seperti tas penyimpanan, ada kartu garansi, buku manual, lalu ada unit fetal Dopplernya. Serenity SR-D6 merupakan alat monitor detak jantung janin model genggam yang menggunakan gelombang ultrasonik untuk mendeteksi dan mendengarkan detak jantung bayi di dalam kandungan secara real-time. Memungkinkan pemantauan mandiri di rumah atau di fasilitas medis, terutama setelah usia kehamilan 12 minggu. Dilengkapi dengan built-in speaker performa tinggi, serta volume suara bisa disesuaikan. Bekerja menggunakan baterai AA sebanyak 2 buah sehingga tahan lama. Di bagian atas juga dilengkapi dengan jack audio sehingga bisa digunakan menggunakan earphone.